Хӏуагӏахъаква рыхъаз йгвмачӏыгӏву Кавказ айсра алгищтара сквш 160 цӏитӏ. Къарча-Черкес Республика йапшым ашӏыпӏаква рпны аджьабара митингква акӏвшатӏ. Черкесск афилармония йакӏвшаз ахъмаштылра хъвлапны апны абаза уысагӏв Мыхц Кьарим йхъицӏуашыз асквш 75 дыртлапӏатӏ. Агвжважвагӏва ащаква рагӏан ахъыхчара уысква йшырзыхӏазыру дырхъвыхуата апхьартаква рпны атшыбжьараква акӏвшатӏ. Швыщымта бзита, хвду ззыгӏбу ателебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ, ахабарква лайлу хӏтеленатра джвыквхӏцӏитӏ. Май 21 Кавказ айсра алгищтара сквш 160 цӏытӏ. Черкесск город йаныргӏалу Кавказ айсра йаладзыз рчвахъабага ацхъа джьабара митинг акӏвшатӏ. Черкесск город йаныргӏалу Кавказ айсра йаладзыз рчвахъабага ацхъа йакӏвшаз аджьабара митинг апны ухъвырбышква гӏалазыргылуа, лахьаквцӏара ду уызгӏазгуа, адуней атурых апны рахӏа йауырыз, рыцхӏагӏа ду зпщылаз Кавказ айсра йаладзыз гӏаргвалашвахтӏ. Сквшы 160 цӏитӏ Кавказ айсра алгищтара. Ауи уагӏата йаладзыз, рыцхӏагӏа збаз, зхьгӏакв йызгӏамихуата агӏвыма штаз чӏвылахъвхаз щардагӏвы йнадзитӏ. Йжвагӏхауа сквшы швагӏан зымч дуз акъральква амахъарыхъвара амыркӏуата Кавказ апны айсра ангӏалырга льажьа змамыз ауагӏа аладзтӏ. Адыгьаква, абазаква, анагӏвайква, акъазакъква, датшагьи ауагӏахъаква айсра йамцӏнапсатӏ. Щардагӏвы анцӏрала рцриштаква рчвыдзтӏ. Адыги, абазины, ногайцы, русские, казаки и многие другие горские народы оказались заложниками трагических событий. Многие коренные народы были вынуждены покинуть свою малую родину, оставить свои родные очаги и долгие годы жить в скитаниях вдали от исторической родины. Зныкӏ ймчхъаз, йдуз абазаква хӏуагӏахъа сквшышвкӏ зыурахаз айсра йщаквнарыстӏ. Кавказ айсра йацӏыхъватшарапӏ уахьчӏвала абазаква зпхьадзарала ймачӏу ауагӏахъаква рсатыр хӏъалапхьадзахаз. Адунейла йхъылапсахаз абазаква йгьи адыгьаква ъабзазауа акъральква йрыцыркӏуата амитинг йалаз асахӏат 12 хъмаштылра дакъикъа акӏвдыршатӏ. Уахьчӏва абар амш хъмаштылра амш акӏвпӏта, йанакӏвызлакӏгьи сквшпхьадзара, асисквша хӏайззитӏта ари Сина апны йгӏахӏгвалашвитӏ апхъанчӏвы йшбзазауаз, хӏуагӏа йшайсуаз, йшхъысхыз. Ауи акӏвпӏта йанакӏвызлакӏгьи хӏгвы йтапӏ ауи ацӏолаща рхвыцчаква рпсадгьыл бзи йызбауа, зхъаква щтӏазцӏакваз йгьи йхъыскваз. Хӏаргьи гвыхьта йхӏымапӏ ауи йангӏахӏгвалашвара. Даргьи абар ужвы хӏайчважваквитӏ Тырквчӏвыла йыуу, датша къральква йбзазауа, хӏыбызшвала баргвызтынгьи йчважвитӏ, йырхӏвитӏ хӏабадучва атурыхква йырхӏваквуз Кавказ шаъаз. Ргвы йтапӏ йгӏайхныс, ауаса ауаъа йбзазауа йалаган йгьи йгӏанхитӏта рсабиквагьи, даргьи уацӏыхъван йызгӏатымцӏхуа ауаса йцитӏ, ауаса ауи ргвы йтапӏ. Уахьчӏва амшла, хъмаштылра амшла абар Абазашта акӏвызтӏ, Апсны акӏвызтӏ, Тырквчӏвыла акӏвызтӏ, датша къральква ракӏвызтӏ, абаза уагӏа йбзазауа, абаза йансхӏвауа ауи абазаква, апсуаквагьи йаланакӏитӏта йгӏаргвалашвитӏ, абар ужвы интернет йаъапӏта йгӏатарцӏитӏ, аджвгьи дгьгӏанхум йгӏазымгвалашвауата. Йзыстахъыпӏ са абзира хӏымазларныс, Абазашта йкъаъауата, йщардахауата хӏуагӏа, хӏцӏасква йхӏымрыдзуата, хӏыбызшва йхӏзыхчауата, Апсны йхӏрыбагъьауата, ужвы ахӏвынткарра йхӏыму Апсны акӏвпӏта, зымгӏва ауаъа йанакӏвызлакӏгьи хӏцалитӏ йгьи хӏгвы йтапӏта, Абазашти Апсны Алахӏ Анчва йду йанакӏвызлакӏгьи йаъазтӏ. Афырхъацӏара йгӏадырбуз апхъанчӏвы хӏабадучваква, абар хӏычкӏвынчваквагьи гӏадырбитӏ, СВО апны йакӏвшауа абазаква заджвгьи йапшымкӏва йайситӏ, йгьи йгӏауахвырквын зымгӏва рыцкӏыс, ауи хӏуахъа йауахвырквын пхьадзарала, йгьи йайсуа йупхьадзарыквын рахӏа йдузлушдзапӏ хӏуагӏа, йгьи йаладзитӏ, хӏычкӏвынчва хьапщква йаладзтӏ. Ауаса рхъа йызщтӏарцӏаз ауи хӏпсадгьыл акӏвпӏта, йанакӏвызлакӏгьи ауатгьи йгьхӏхъаштылуашым. Йалахӏ, йгӏанхаз йгӏахчата, йабгата, йызгӏвадата афырхъацӏата йгӏащтӏих. Адуней йгӏащаквгылынгьи йызнымкӏва айсраква гӏаншалитӏ. Айсра бзикӏгьи гьаъам. Ауи йгӏанагуа щарычӏварапӏ, аларыхъвашарапӏ, псрапӏ. Абджьарква хысипхьадза адгьылгьи гъзитӏ. Апхъала йыншаз хӏтурых хӏхъаштылта амаль гьамам. Ауаса хӏуачӏвымшла хӏпшра атахъыпӏ. Хӏтурых абгъьыцква йырнылыз агӏаншара нашхыйаква рапш шнымшахуаш, хӏмамыр бзазара йшазхӏвуш ацӏыхъва хӏтагылра атахъыпӏ. Хъвына Фатима, Ламхъва Альбина, Ачбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Хӏреспублика апны Россия ауацӏала йакӏвшауа анкъвакъвра асквш атгӏачва арегионал этап алдыргатӏ. Йапшым аноминацияквала йагъьта йырпхьадзаз атгӏачваква йрайхӏвахӏвтӏ йгьи адипломкви асогӏакви рнапӏыцӏарцӏахтӏ. Рыцӏа йауацӏыхта хӏсюжет апны. Асквш атгӏачва анкъвакъвра апны хӏреспубликала рыцӏа йагъьта йырпхьадзаз атгӏачваква Черкесск ЗАГС апны пхата йрайхӏвахӏвтӏ. Аправительства апредседатель йтарагылагӏв Суюнов Джанибек асасчва тшырзынайырхауата йхӏватӏ ари агвыргъьахъв-айззара хӏкъраль апрезидент Путин Владимир йунашвала атгӏачва рыхьыз зхъырцӏаз асквш агӏан йакӏвшауа хцӏара пшдзата йшазалыз. Семья – это основа государства. Это ячейка общества, которая является основой государства. Атгӏачва ракӏвпӏ акъральгьи ажвларагьи щата багъьата йырзалуа. Аунагӏва апны асабиква ргӏазарабжьара, рнадзара хӏагӏата йанакӏвшауа агӏан акӏвпӏ йызгӏваду ажвлара ангӏаншауа. Суюнов Джанибек хӏкъраль, хӏреспублика рпны атгӏачваква йаларцхърагӏауата йаъу агӏамальква гӏайхӏватӏ. Йащтагӏайуата атгӏачваква тшырзыналырхатӏ хӏреспублика нхарали социал тшауацӏыхрали аминистр Камурзаева Динара. Хочется сказать спасибо большое каждому из вас за то, что вы такие. Аллахӏ дшвзыразхатӏ араса швагвынгӏвуата, мамырта швунагӏваква аншвыргӏалыз. Швара рыцӏа йхъаду ауыс швхитӏ, хӏцӏаскви хӏхабзакви швхчитӏ, азаджв-азаджв швйызсакъитӏ, анхьанат атгӏачваквагьи йгӏадзынгылуа абанпарагьи швапхата швырзалитӏ. Йдшвырбитӏ убзазара шатахъу, уцриква урызсакъхара шатахъу, ухъа, упсадгьыл ухчара шатахъу. Хӏреспублика апны саби щардагӏв зму атгӏачваква гьмачӏгӏвым. Ауаса ари атшын 17 тгӏачвакӏ хвы номинациякӏ рпны рыцӏа йагъьта йырпхьадзатӏ. Черкесск йауу Барановква Сергей Наталья ртгӏачва сквш 35 цӏита йангӏалуа йацбзазитӏ, рсабиква гӏадзындыргылитӏ. Ауи ахӏатырла атгӏачва хьапщ номинация апны рыцӏа йагъьта йырпхьадзатӏ. Ауат йшырхӏвауала, абаргвыраква уацыта уангӏарылсуа, бзи уанабабауа, азаджв-азаджв хвы анйыквуцӏауа агӏан акӏвпӏ тгӏачва анпшдзахауа, йанбагъьахауа. Ари атшын агвыргъьахъв анйара йалаз, йгӏалыркӏгӏакваз йрыуапӏ Базрагӏа йгьи Агырбаргӏа атгӏачваквагьи. Хӏара швабыжта йхӏгвапапӏ уахьчӏва йгӏахӏыквнадыргаз. Хӏкъраль ахъадагьи, хӏрайон ахъадагьи, хӏреспублика ахъадагьи зымгӏвадзугьи хӏырзыразпӏ ари амш шгӏалырхыз. Швабыжта хӏдырхьапӏатӏ. Сара сандуи сабадуи 5 сквша цӏита йара ари апш премия, диплом гӏарыквнадыргатӏ. Йахьчӏва сара стгӏачва йгӏахӏыквнадыргатӏ. Зымгӏвадзугьи хӏырзыразпӏ. Хӏсабиква йрылахӏцӏауа хӏахӏбачва йхӏалырцӏаз акӏвпӏта, йалахӏ, хӏахӏбачваква щардала йхӏхъырпата, ари апш мшы щардала йхӏзыбауата, щардала йнахӏырцӏы. Хӏреспублика рахӏагьи пшдзахауа, рахӏагьи йгвапахауа, зымгӏвадзугьи хӏабаркӏыта хӏбзазауата, ари апш мшква хӏзыбауата, бзила, йалахӏ, щардагьи щарда хӏбзазатӏ, хӏыдуней мамырызтӏ. Ари атшын зныбжьла йнаскӏьахьата сквш щарда йацбзазаквауагьи, атгӏачва шӏаквагьи саби щардагӏв зму, саби дгӏазахвта йзыгӏзаквауа гӏалыркӏгӏатӏ. Йалкӏгӏата гватра рзалырхтӏ йазалху айсра операция йалакву ртгӏачваква. Ауат йрылан Семеновргӏа ртгӏачва. Ауат рабагьи апагьи рпсадгьыл ахчара йазгылкваз йрыуапӏ. Сынчӏва Къарча-Черкес Республика йыжвбахауата атгӏачва асквш анкъвакъвра йалалитӏ. Темыр Альбина, Каракетова Мадина, Малхӏважв Олег, Къарча-Черкес ахабарква. Май 20 Россия ауацӏала апхьартаква зымгӏва рпны атеррористква штшырчвухчуш амальква ъагӏадырбаз атшыбжьараква акӏвшатӏ. Абаза район апхьартаква рпны ауат радгалра хъвдаквцӏара азрымата йадгылтӏ. Псыжв йапхъахауа агимназия апны атшыбжьараква шакӏвшаз хӏсюжет апны. Ачвгьахагӏвчва апхьарта йшзынамшылуаш апшта ласыта ашвква цӏапхартитӏ. Апхьарта йайгӏвну зымгӏва йрагӏауа ауадгьына йазалхта йдрыхӏвачвитӏ, телефонла ахабар дыргитӏ. Арыпхьагӏвчви апхьагӏвчви гвжважвагӏва ащакӏ шыншаз рдыритӏта рхъа шырхчуш агӏамальква нарахвитӏ. Атеррористква шзынамшылуаш апшта йшыртлакӏьуа ашвква дрыбагъьитӏ, даргьи тшъакъарчӏвахуаш тшандыргӏалитӏ. Ашв йгӏадзхъагыллакӏгьи йырхӏвалакӏгьи йырдыруа ракӏвпӏ ашв ззыгӏартӏуа. Абар апхьарта аунашвачпагӏв Квырш Сусана лбжьы анрагӏа ракӏвпӏ ашв аныртӏуа. Абараса йакӏвшитӏ Псыжв кыт йапхъахауа агимназия апны ахъыхчара йазынарху атшыбжьараква. Ауат йрылан Росгвардия, МЧС йгьи МВД ргӏащтийыгӏвчва. Йзаквхӏыршауа Аллахӏ закӏ гӏанимыршатӏ, адуней йгӏаншауа гӏбитӏ. Закӏ гӏаншарыквын йырчпара рдырра атахъыпӏ. Йахьлагӏвуаш, йацуш. Йахьчӏвала абар Псыжв хӏаъапӏта йакӏвхӏыршаз амероприятие йгӏанарбитӏ ацӏайквагьи арыпхьагӏвчваквагьи йырчпуш рдыритӏ. Уахьчӏва гӏвацала гьакӏвым, ауи апхъалагьи тшырбжьун, йырчпун, йазыхӏазырпӏ. Документация зымгӏва хӏазырта йрымапӏ. Ашвква запасной выход хӏва йапхьитӏ, йтӏыпӏ йшатахъу апш, баррикада дына йкӏара гьаъам. Йгӏароуаз бомба, условно бомба йгӏароуазгьи йгӏахъымпауата тшатшаъарчӏвахуа апш зычкӏвынта йымцӏыцтӏ. Йатахъыпӏ ацӏайква йшырдыруаш, йырчпуш, шырчпуш, тшгӏакъарчӏвахуаш, йгӏагӏвуаш. Уже йахьчӏва Россия апны зымгӏва рейпш мероприятие акӏвшатӏ. Хӏпынгьи абар ашкол гӏв-этапкӏ аъан. Ацӏайквагьи руководство школагьи ахъагьи йырчпуш зымгӏва рдыритӏ бзита. Йгӏвбахауа ащата йызлапшыз, йъагӏанагыз йызчӏву рымдыруа артмакъ ангӏараура акӏвпӏ. Ауи апхьарта чвгьахагӏвчва йнаргылызтын йапшым ахысгаква тазларныс ауитӏ. Ауи ахӏатырла араъагьи арыпхьагӏвкви асабикви йырчпуш рдырра атахъыпӏ. Дасу дъану аэтаж йаквхта йызладжвылцӏуаш ашвква алыхпӏ, зымгӏвагьи ласыта апахь йцара атахъыпӏ. Ауаъа асабиква рпхьадзара дырхъвыхитӏ, зымгӏвагьи асын апхьарта аунашвачпагӏв йылдырдыритӏ. Асабиква йанакӏвызлакӏ йхӏбжьитӏ, закӏ гӏаншарыквын йырчпара атахъу, йшгӏаджвылцӏуаш, шшыхъарчӏвахуаш инструкцияква хӏырзыгӏапхьитӏ. Арыпхьагӏвчваква зымгӏва рдыритӏ йырчпара атахъу, асабиква рызгӏвадара йшырхчуш. Асабиква бзита йыргвынкӏылтӏ, йгӏагылуаш, йгӏаджвылцӏырквын, атдзы йгӏаджвылцӏырквын йгӏагылуаш, йшалагылуаш рдыритӏ. Классква зымгӏвагьи ахӏбачва рылапӏ йызпхьадзауа, арыпхьагӏвчваква йрызцхърагӏитӏ, йырпхьадзитӏта. Заджвы днамхъузтын, дыдзызтын, зджьара закӏ гӏарбазтын, закӏ щтӏата, или апхьарта апны заджв дгӏагваралызтын, хӏатхӏчӏвымкӏва, арыпхьагӏвчва сразу йрархӏвитӏ. Йащтагӏайуата атшыбжьараква шакӏвшаз йрылачважвахтӏ. Йшатахъу апш йырчпума, гвжважвагӏва ащакӏ гӏаншарыквын йазыхӏазырума дырхъвыхтӏ, аактква мачвы рыцӏарцӏатӏ. Арат атшыбжьараква мурадта йрымапӏ гвжважвагӏва ащакӏ гӏаншарыквын арыпхьагӏвчвагьи апхьагӏвчвагьи, апхьартаква ркъалагӏвырквагьи рхъа шырзыхчуш йазыбжьара. Темыр Альбина, Ачбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. СССР агӏвчва радкӏылара йрылаз, «Честь и слава», Апсны Республика аорден йанкъвгагӏвыз, зыхьыз бергьыльыз абаза уысагӏв Мыхц Кьарим сынчӏва сквш 75 йхъыцӏуашын. Ауи йадахӏвуата йагӏвсыз ахъваша Черкесск йаныргӏалу ареспублика филармония апны хъмашлара хъвлапны акӏвшатӏ. Зуысаквала абаза уагӏахъа ртурых зыхьыз ангӏвылахаз Мыхц Кьарим йхъмаштылра хъвлапны адыргалтӏ Алашара жвлара радкӏылара йгьи Къарча-Черкес къральыгӏва университет рынхагӏвчва. Мыхц Кьарим дыздыруаз йгӏаргвынгӏвитӏ ауи йхӏаль, йдунейпшыща, йкъальам йгӏахъыцӏыз асатырква йшгӏахъыртӏуа. Йауа ухӏварыквын, ауи йгвы йгӏатыцӏуаз акӏвын ашвъабгъьи йаницӏуз, дыззхъвыцуазла, дызхъгвыргӏвузла, дзайгвыргъьузла йцӏайынкӏуа апхьагӏв тшйыцагӏвишун. Мыхц Кьарим йыхьыз йыщта пшдза гӏанхатӏ. Абаза литература апны ауи йапш дгьаъам ухӏварыквынгьи угьгӏващушым. Мыхц Кьарим йсатырква, ауи йгӏвыща датша заджвы йчӏвы йалауыргӏвищушта йгьаъам. Уахьчӏва абаза хӏыжвлара рыхъазла гвыргъьара мш дупӏ. Йауа ухӏвузтын, хӏара хӏуысагӏв гӏарылхӏвы, зымгӏвагьи бзидздза йгӏбауа Мыхц Кьарим йысквш 75 ахьызла айззара пшдза, айззара ду акӏвхӏыршитӏ. Сара схъатала Мыхц Кьарим аредакция, агазет аредакция апныгьи сйыцынхатӏ, ауи амщтахь арадио нхара сцан, ауаъагьи хӏащтаныкъвара зынгьи йгьапымҟьатӏ. Дъадзабгаз арадио днайуан, ауи апны данхӏцӏун, йбжьы, ауи дгӏазпхьаз йуысаква, сидрума, йгвгӏанагараква, ауат зджьарагьи закӏгьи хӏымрыдзуата йгӏащаквыгӏажьтӏ, арадио апны йщтӏапӏ. Кьарим хӏгвы дгьтыцӏуам. Ауи йанакӏвызлакӏгьи, йымш анагӏдзарагьи гӏамдзарагьи йбжьы гитӏ арадиола. Ауи акӏвпӏта, хӏыжвлара зымгӏвадзугьи срайхӏвахӏвитӏ ари агвыргъьахъв ахьызла, хӏуысара амш ахьызла. Мыхц Кьарим дъатадриз Хъвыжвчкӏвын кыт 12 сквша дбзазатӏ. Йащтагӏайуата Черкесск йаныргӏалыз аобласть уагӏахъа интернат апны йапхьара джвыквицӏатӏ. Ауи гӏанигӏашӏарышвта заман хвитта йыму шабгу аршӏыйара йазалихуата акӏвпӏ йыцапхьаквуз ргвы дшгӏатахаз. Аинтернат апны дызбатӏ йапхъахауата Кьарим. Зынла дгьгӏарылсымкӏгӏатӏ ауи хӏызлаз ачкӏвынчва, ахӏвссачва. Ауи аъара дтынчынта. Абауаса хӏабадыритӏ пьесаквадза, оркестр хӏрылан. Абара хӏгӏагылу азал апны, афойе апны щарда хӏаслун, араъа хӏгӏардлун йгӏахӏыхӏвунта оркестр, мероприятияква анаъаз агород, аобласть ари йхӏдрычпалун. Ауат гӏасгвалашвахитӏ, йахьчӏва сангӏашыл схъвырбышква даже гӏагылтӏ. Абауи акӏвпӏ хӏгвы шгӏатахаз Кьарим. Швабыжта чкӏвын бзита, чкӏвын ъасата, йгвы йыхьуа ауагӏа рыхъаз. Щарда араъа ужвыгьи датшадагьи йсхӏвуштӏ, йылызбгӏун ауи ауагӏа дшырцхърагӏуз, йхъа ахъаз мачӏын йчпаз ауи. Ауи йчпаз щардата йгӏвыраква, ауат ракӏвпӏ байрата йыму. Йырхӏвитӏ, йыргӏвитӏ ауи йыхъаз, йсйырдыртӏ йнаставникква, дсызгӏайлун, хӏпны днейлун, апоэтква йыцта, йнаставникква Тхӏайцӏыхв Бемырза, Чквтӏу Микаэль, ауат уапшта йгьзымдыруазтӏ, ауат дрыцта дсызнейлун, хӏабадыруан ауаса, йсызхъайцӏун. Йгвы йтаз щарда гӏасайхӏвлун. Абауаса сгвы дгӏатахатӏ. Уахьчӏвала Мыхц Кьарим йыршӏыйара аурышв литература апны зыхьыз газ ауысагӏвчва рынхараква йыршӏдырпшитӏ. Ауи йкъальам йгӏахъыцӏыз ауысаква зымгӏва хъвыцра цӏола руацӏапӏ. Культура всех народов нашей республики опирается прежде всего на её носителей. Хӏреспублика ауагӏахъаква ркультура йащату йапхъахауата ауагӏа ракӏвпӏ. Акультура тынха агӏаныршара йалахъвкваз, абанпара йпхьадза йамырдауа абайара знапӏылакву. Сара багъьата йхъасцӏитӏ Мыхц Кьарим зыршӏыйара цӏолу хӏреспублика ауысагӏвчва дшрылапхьадзу. Абаза уысара апны ауи йыршӏыйара ахъа йгылапӏ. Ауысагӏв щарда дымбзазазтынгьи йыршӏыйара байара дута йуагӏахъа йрызгӏанижьтӏ. Сквш 23 цӏитӏ ауи дхӏылахымищтара, ауи алъахан аурала Мыхц Кьарим ужвыгьи щарда йылшушын, абаза уысара, литература, культура апхъала наскӏьара йацхърагӏара зылшушыз дыршӏыйагӏвын, рхӏвун ари ахъвлапын аурала йгӏачважваквуз. Ари ахъмаштылра хъвлапны апкъ йтата Мыхц Кьарим йынцӏра-бзазари йыршӏыйари йыргӏарбагахаз анаука конференциягьи акӏвшатӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи ари атшын Мыхц Кьарим йыхьыз зхъу ареспубликала йакӏвшаз ауасагӏапхьагӏвчва ранкъвакъвра апхъагылагӏвчва рыхьызква бергьыльхатӏ. Йгьи ауысагӏв бергьльы йгӏвыраквала Быджь Амир йыргылыз «Сара сзачӏвдзаз гьшвыздырхуашым зынгьи» апьеса апшгӏвчва йддырбатӏ. Мыхц Кьарим йуысаква гӏадрысабапуамца йтурасы алкӏгӏараква цӏолата йгӏахъыртӏытӏ. Тимур Альбина, Ламхъва Альбина, Мыква Ринат, Къарча-Черкес ахабарква. Йагӏвсыз ахваша Хъвыжвду апхьарта арыпхьагӏвчви апхьагӏвчви Апсны йгӏатыцӏыз асасчва гӏадрайгватӏ. Ари анйара апсуа гӏвыра ащатащтацӏагӏв Гулиа Дырмыт «Сынчӏва йхъыцӏуашыз 1950» йазынадырхатӏ. Йгьи мурадта йаман апсуа йгьи абаза чкӏвыныргӏа рыцӏагьи бзита йабардырра, ращтаныкъвара рыбагъьара. Швапшы йащтагӏайуа хӏсюжет. Академик Егьдза Назир йыхьыз нкъвызгауа Хъвыжвду кыт рапхьарта Апсны йгӏатыцӏыз асасчва гӏанарайгватӏ. Араъа йгӏайтӏ Анкваб Владимир йыхьыз нкъвызгауа апсуа-адыгьа филология аквта аунашвачпагӏв, Апсны уагӏахъа газет аредактор хъада Анкваб Ахра, апсуа студентквагьи Алашара жвлара адкӏылара ргӏащтийыгӏвчва. Асасчви Хъвыжвду кыт рапхьарта апхьагӏвчви арыпхьагӏвчви злаз анйара апхата йакӏвшатӏ. Хъадата ргватра ззынадырхаз Апсны ауагӏа рыгӏгӏвы, алингвист, анаука нхагӏвы, апсуа литература ащатащтӏацӏагӏвы Гулиа Дырмит йынцӏра бзазари йыршӏыйари ракӏвпӏ. Ари анйара Гулиа Дырмит сынчӏва йхъыцӏуашыз 1950 йадыхӏвата йадыргалтӏ. Ауи йыршӏыйара алкӏгӏара хъадаква, йбзазара шакӏвшаз гӏайхӏватӏ Анкваб Ахра, асабиквагьи ргвы аквтта йыздзыргӏвытӏ. Раԥхьа иргыланы Аԥсны жәлар аԥсуа сахьаркыратә литература уасхыршьҭаҵаҩ, аԥсуа доуҳатә культура арҿиаҩы Дырмит Иосыф-иԥа Гәлиа сынтәа диижьҭеи 150 шықәса аҵра ахьӡала ҳара ҳтәыла аҟны имҩаԥысуа аусмҩаԥгатәқәа ирыхәҭакны имҩаԥаагоит ҳаиашьаратә жәлар «Ҳахәҭак» абазақәа ахьынхо Ҟарачы-Черкессктәи аҳәынҭқарра аҟынгьы, ареспублика аҟынгьы. Убарҭ аусмҩаԥгатәқәа ирыхәҭакны ауп ҳаара Старокубинск Хәыжәдутәи абжьаратә школ аҿы ҳаара зыҟалаз, Екба ихьӡ зху Хәыжәдутәи ашкол аҟны. Ари раԥхьатәи ҳаара акәӡам, уаанӡагьы ҳаибабахьан дареи ҳареи, уаанӡагьы ҳаимадан, ҳара дара рҿы аара мацара акәымкәаны, ҳара ҳҟынгьы инеихьеит. Ус анакәха, изызҳауа абиԥарақәа Гәлиа иеиԥш иҟоу ишьҭарҵаз адоуҳатә культура арҿиара, ҳажәлар нхыҵ иҟоу, аахыҵ иҟоу иахьыҟазаалакгьы иеимадазароуп, иеимадамкәаны, рыжәҩахыр еибыҭамкәаны, уи рҿиашьа амаӡам, еизырҳашьа амаӡам, еиқәырхашьа амаӡам. Ус анакәха, ҳара ҳаибабалароуп изызҳауа абиԥарақәа реибадырра, реиниара, реилибакаара есааира иарӷәӷәалоит, убри ауп хықәкыс иамоу ҳаара Старокубинск Хәыжәду ҳәа ззаҳҳәо абжьаратә школ аҟны арҵаҩратә еилазаарагьы аҵаҩцәагьы ҳаибабара, ҳаиқәшәара, ҳхықәкы хада убри ауп. Ари анйара аурала Гәлиа Дырмит йкъальам йгӏахъыцӏыз ауысаква урышв йгьи апсуа бызшваквала йбыжьгатӏ. Зымгӏвагьи бзи йырбауа «Абари сакӏвпӏ сара» Кавказ ауагӏахъаква рыбызшвалагьи йатаркӏхьатӏ, ауаса ари анйара апны ауи апсуа бызшвала йгӏапхьатӏ. Харантәи иааиз сасра икарандашь кны дсазҵааит сара. Суҳәоит исоуҳәаразы, узусҭада уара? Сара адунеи ду аԥа соуп, иара убри алагьы сара сыҽхәаҩуп. Еилырганы иуасҳәап, сара саԥсыуоуп, аԥсуа жәлар рԥа соуп сара. Ажәытәӡа зны аџьамцәеи арабцәеи Кавказ иқәцаны иказцаз иреиуоуп дара. Сара саԥсыуоуп, стәыла хәыҷ ала сыҽхәоит, сара бызшәала сырзааигәоуп, срашьоуп аедыгьцәа, ачерқьезқәа уҳәа, сара срашьоуп ажәларқәа зегьы адунеи аҿы инхауа. Сара сырԥоуп абылра аццышә иалҵыз, сара сырԥоуп ԥхьаҟа ицо ажәларқәа. Сара саԥсыуоуп, сышьха шлақәа сырԥоуп, стәыла саԥоуп, сабдуцәеи урҭ рабдуцәеи анышә иахьамадоу саԥоуп. Исашьоу иашьа соуп, ақьиацәа зегьы сара сыуацәа роуп. Анйараква щардахарыквын, чкӏвыныргӏа йабадырырквын щайдзакӏ ацызчӏву абазакви апсуакви ращтаныкъвара рыцӏагьи йшбагъьахуш, рыцӏа йшауырахуш гӏалылкӏгӏатӏ апхьарта аунашвачпагӏв Кӏылдза Амра. Сквшынхъвыра ацӏын сасра йхӏзгӏайлутӏ. Ари хӏреспублика йгӏайитӏ Абхазия делегация. Клычевские чтения йаквшву абаза конкурс чтецов хӏва йакӏвдыршутӏ сквшпхьадза. Арайон ашӏы йакӏвдыршутӏ, арайон атгараква гӏазгаз ареспублика йхӏщти, дара ауи йаквшван абхазква айща сквшынхъвыра ауагӏа йангӏайракӏ ацӏыхъвала абаза кытквагьи гӏарыквшвутӏ. Къарапагвагьи йыкъан, Албыргӏангьи йыкъан, Къвбинагьи йыкъан, цӏыпх хӏапхьартагьи йгӏайтӏ, ауаса делегация Абхазия йгӏатыцӏыз йауаз. Айхӏба преподаватель, Абхазский университет, госуниверситет преподаватель Ахра Владимирович дрыцны ахӏвычква йыкъакваз хӏапхьарта ргвапхитӏ, хӏасабичваква йабадыртӏ, йащтаныкъвауа йалагитӏ, йазыгӏвитӏ. Сынтӏагьи йанай хӏа хӏапхьарта акӏвпӏ йгӏалырхыз, шва швчӏвы хӏнайра хӏтахъитӏ, хӏшшврайгваз, шхӏзыкъву, хӏсабичваква шйащтаныкъву, рахӏагьи йащтаныкъвара, йабабара, йабадырра хӏтахъупӏ рхӏван, хӏа хӏапхьарта гӏалырхын, хӏаргьи ауи хӏайгвыргъьутӏ, йхӏгвапупӏ. Хӏаргьи уыс ахъата цӏыпх ауигьи хӏаквчважвахьитӏ, Лыхнашҭа ахъвмарра хӏдрайгван, хӏа хӏыгӏвчва хәыҷквагьи хӏыцны, ансамбль «Амра», ауаъа хӏшдрайгваз, хӏасабичваква, йгӏайыз асабичваквагьи гӏарыщтаныкъвитӏ, йырбетӏ, хӏырбетӏ, йыргвапупӏ, Рахӏагьи хӏащтаныкъвара йауацӏыхӏхра хӏтахъыпӏ, хӏайбабара ауацӏыхра хӏтахъыпӏ. Ауи акӏвпӏ ари анйара зщаквхӏыргылаз уахьтӏала. Апхьагӏвчва йрымаджьащахъвата Гулиа Дырмит йынхара-бзазара, йыршӏыйара хабарква йрыздзыргӏвытӏ, шӏыцра щарда рзгӏахътхатӏ. Йахьчӏва Абхазия йгӏатыцӏта асасква хӏазгӏайтӏ. Апхъахьыла хӏабабан, ужвыгьи гӏайтӏ, абар хӏагвыргъьитӏ ауат йангӏайуа. Хӏара йахьчӏва хӏзабадыркваз ужвыгьи хӏащтаныкъвуштӏ, ужвыгьи хӏабабуштӏ. Темыр Альбина, Мыква Ринат, Къарча-Черкес ахабарква. Ауыла ахабарквала йлуанатра алхӏыргитӏ, ауаса аканал ачвымрыпан. Дакъикъаквакӏла хӏэфир йгӏвбахауа хъвышвапшыныс швылшуштӏ. Асиноптикква хабар шгӏахӏдрадзауала, уахьчӏва хӏреспубликала щыбжьан ахӏауа градус 23-дза йпхуштӏ. Ацха апхара 10 градускӏ йнадзуштӏ. Апша аласыра секундкӏ ауацӏала 10 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза районла щыбжьан ахӏауа апхара градус 22 йнадзуштӏ. Ацха апхара 9 градускӏ. Секундкӏ ауацӏала апша аласыра 8 метракӏ йнадзуштӏ. Черкесскла тшынла ахӏауа апхара градус 23 йнадзуштӏ. Ацха апхара 9 градускӏ. Апша аласыра секундкӏ ауацӏала 10 метракӏ йнадзуштӏ.